हम वीडियो बनाने के लिए शुरू किया ना, तो भाग गया। वीडियो क्यों बना रहे हो आप? Aji khali Naga manu khan ke thogai ase. Naga manu khan ke eneka thogai kena poisa loi ase. NGO laga naam pura bimar manu khan ke photo dekhai kena eneka poisa mangi kena loi ase manu khan lote. Eneka kurina group banai na kunba manu khan ahi kena Delhi, UP laga manu khan ahi kena eneka poisa demand kuri ase. Moi aji Facebook te live video kurise. Apni khan jodi sa nai koile Entho Vlogs te jai na Facebook te sabole paribo apni khan. Moi keneka kotha kurise takhan kena. Moi jaise supermarket te. Supermarket te ja tu moi kiba ekta khabole karne jaise. To eneka khabole ja tu ekta chokri ke saise, ekta chokra ke saise. To ekta chokra chokri saise, tahan to student khan ke, ama khan, baba khan, kunba shopping kurina jai ase. Tahan ke etu photo khan dekhai dise, album ekta. Eneka kurina dekhai dise, mohan etu kore, mohan etu kore, mohan etu khan ke help kore koina poisa mangi thakise. To ki laga poisa mangi ase koina moi bi bhabna kurise, to moi bi janibole mon thakise. To eneka kurina ja tu, to tahan ke moi kotha kobo thakise. To moi bhabna kurise, ene kotha kuri labh nai, live video kuri dibo, taila bi help hoi jabo, eneka bhabna kurise. But tai ke kotha kuribole mane jabole thakise, aru live video shuru kurise. To live video te moi kotha kurise, chokra ekta chokri ekta eneka kurina poisa mangi ase. Kila poisa mangi ase koina tahan ke huta huti kuribo koina moi Facebook te live te kotha kurise na. To usor te chukri tu thakise. Chukri tu huni kena chukri tu direct polaise. Polai jaise, naikia hoi jaise ekbar pra. To etu pra chokra tu dusra manu khan logot kotha kuri thakise. To tai ke moi log paise chokra ke. Chokra ke jai kena kotha kuri thakise mota khan ke, baba khan ke, kunba ke, etu student khan ke kotha kuri thakise. Mohan ke help kuribi, eneka eneka. हम लोग दिल्ली से आए हैं, UP से आए हैं, eneka kotha kuri thakise. Aru moi tai ke matise, "Brother, brother." Moi tai ke hudise, "Kile eneka manu khan ke poisa mangi ase? Apni kun ase?" Eneka kotha kurise to moi. NGO pra ahise, mohan to UP pra ahise, Delhi pra ahise, eneka kotha kuribole shuru hoise. Eneka photo khan dekhai kena, ID ekta misa misi dekhai kena, apni eneka poisa lobole pare neki? Apni laga proof ki ase? Apni NGO laga manu ase koina moi tai ke kotha kurise. Aru moi tai ke olop dhamki dia nisina bi kotha kurise. Means apni khan kun ase? Etu misa misi fake laga ID dhori na ki kotha kuri ase? Eneka kotha kurise moi tai ke. To eneka kotha kura loge loge tai tu phone te kan te eneka lagaise. Aru eneka moi ke nedekha nisina direct jai jabole khujise. To moi etu chokri ke sai thakisile, chokri tu kote jaise koina, polaise koina. To moi chokri ke sa loge loge etu chokra bi gaib hoi jaise, polai jaise. To etu video kile banai ase koile moi na, apni khan ke sabdhan kuri di ase. Apni khan na misa misi manu khan ke eneka poisa nidibi. Hoi, poisa dia tu bhal ase, bless kora tu bhal ase. Naga manu tu generous ase. Naga manu khan tu gorib manu khan ke nohole bi dukh thaka manu khan ke tu help kore. But eneka misa misi Delhi, UP pra manu ahi kena eneka manu khan ke thogai thogai kena poisa loa tu sob pura biya ase. Aru tai tu moi ke koise, "Kile video banaise, kile live video kurise?" koina kotha kurise to. Hoi, video tu banabo. Mohan Dimapur te thaka manu ase. Dimapur te apni khan ahi kena, bahar pra manu khan ahi kena kile fraud kuribo? Kile manu khan ke eneka misa misi NGO laga naam loi kena poisa mangibo? Eneka kotha kurise to moi to. To apni khan ke full video tu dekhai dibo, apni khan ahibi, full video tu sabi. Aru eneka manu khan ke morom pra apni khan please pra poisa khan na nidibi. Chukri ekjon bi ase. Chukri ekjon thakise, etu chukri khan tu polai dise etu pra. Ete chukri ekjon polai dise dei. Moi kotha kobole thakisile, tai ete polai jaise. Aru chokra tu ephale jaise. To tai ke bisari ni jabo ahibi. Etu sabi sabi. भाई, क्या दिखा रहा है ये? आप कहाँ से आए हैं? कौन? आप? हम? हाँ? हमें बिहार से। बिहार? दिल्ली। दिल्ली से आए हैं? दिल्ली से। दीमापुर में? ये। और आपका बहन कहाँ चला गया इधर से? बहन यहीं पे है। इधर में आइए, इधर में आइए तो। तो गाइस, apni khan ke bi ek bar dekhai dibo, rukhibi. क्या है ये? आप आदमी लोगों को किस लिए रुका गया ऐसे? ऑर्गेनाइजेशन है, फैमिली फेडरेशन। आदमी लोगों को रुका के आप पैसा मांग रहे हैं ना, ये आप क्या कर रहे हैं? ये है हमारा ऑर्गेनाइजेशन है। हाँ। Family Federation for World Peace and Unification of India। हाँ। ये हमारा एनजीओ है। हाँ। ये एनजीओ। हमारा वर्क है, 1 ईयर का इंटर्नशिप चल रहा है। हाँ। जो कि हम लोग अपना सोशल वर्क कर रहे हैं। तो आपका बहन कहाँ चला गया? बहन यहीं पे है। यहीं पे नहीं, हम नहीं दिखाए, अभी था इधर में। हाँ। हम वीडियो बनाने के लिए शुरू किया ना, तो भाग गया। क्या? वीडियो क्यों बना रहे हो आप? नहीं, नहीं, दिखाना पड़ेगा ना। कर लो आप, चेक। एक बार दिखाओ, आप क्या दिखा रहे हो? पूरा खोलो। चेक करो। हाँ, एनजीओ का है? यस, चेक करो, ये चेक करो। एनजीओ का आपका आईडी प्रूफ है कुछ? आईडी कार्ड है? कहाँ से बिलोंग करते हैं आप? चेक करो, दिल्ली। दिल्ली? यस। ये डुप्लीकेट है क्या? चेक कीजिए भाई, ऑनलाइन चेक कीजिए। ये डुप्लीकेट है क्या? अरे भैया, चेक कीजिए। आप कहाँ रह रहे हो? कौन? यहीं पे रह रहे हैं। दीमापुर कौन सा जगह? दीमापुर उधर स्टेशन के उस साइड। हाँ। हाँ। तो आप कितना आदमी को अभी डोनेशन मिला आपको? हमको? हाँ। लगभग 25 से 30। 2500, 3000 रुपया मिल गया? यस। 2500, 3000 रुपया नहीं, 25 से 30 आदमी दिया। दिया? दिया। तो कितना कितना दिया आपने? कितना? 150। 150? यस। तो आप कितना दिन से ऐसा काम कर रहे हो दीमापुर में आके? लगभग 2 दिन। 2 दिन हो गया? 2 दिन, हाँ। और कितना दिन इधर में रहना चाहिए? अभी लगभग 3 दिन और रहना है। तो आपका ये जो कहाँ में है एनजीओ का? एनजीओ हमारा दिल्ली में है, गुवाहाटी में है, असम में। हाँ। असम में? यस। कौन सा जगह असम? असम में है ये लोखरा। लोखरा? यस। तो आप कुछ प्रूफ है क्या? यस, यस, प्रूफ है। आप तो सिर्फ फोटो दिखा के आप लोग आदमी लोगों को ऐसे रुका के पैसा मांग रही है ना? चेक कर सकते हैं, एफएफडब्ल्यूपीओ। नहीं, नहीं, सिर्फ ये वोट दिखाने से नहीं होगा ना भैया ना। तो? आप ऐसे आके पब्लिकली आदमी लोगों को ना पैसा मांगने का ना ठीक नहीं है तो ये बात। ओके। हाँ? Okay, okay. ये तो ठीक नहीं। आपका बहन भी इधर में भाग गया तो कहाँ गया आपका बहन? आपका बहन कहाँ भाग गया? आपको बहन से भी बात करने था तो। आप लोग ऐसा दीमापुर में आके ऐसा ना, ऐसा आदमी लोगों को पैसा मत मांगो, झूठ मूठ का पैसा मांग रहा है। To sathi khan apni khan sai thaka nisina, thik etu garden la osor te moi ki poisa mangi thakise, to moi la sathi ki mangise, to tai la boini ke kotha kobo thakise, tai la boini to polai jaise. Etia etu manu ke moi kotha kura tu, tai duplicate ase, misa misi ase koise na, to tai bi polai ase etia. To sabole pari thaka nisina, sabi na, tai polai ase, etu manu jai jaise file loi kena. Moi tai ke proof mangise. Tai Guwahati laga ase koise, Delhi laga ase koise, aru manu khan ke photo khan dekhai kena poisa mangi thakise to. Jani jaise apni khan kene polaise saise na? Etu mota bi jai jaise, etu maiki bi polai jaise. Moi tahan ke kotha kobole bishi mon thakise. Tahan to hoile bi na fraud ase de. Apni khan etu khan fraud pra bachibi. Apni khan laga 100 hobi, 50 hobi, eneka manu khan ke morom pra nidibi koi ase. Moi etu video bana reason tu etu ase. Ajikali Dimapur te eneka kurina fraud kuri ase. Tahan team banai na ahise, eneka moi janibole paise de. Dimapur te bishi jaga te eneka NGO laga naam, gorib manu khan laga picture dekhai kena tahan to Naga manu khan ke poisa mangi ase aru poisa loi ase. Manu khan logote poisa bishi loise koina moi janibole paise. Moi report kuribi, apni khan police khan hobi, media khan ke report kuri dibi, aru enka manu khan ke apni khan kote saise koile video kuribi, aru video kurina apni khan social media te dali dibi. Etu koi ase de, manu khan tetiahe bhoi khabo. Manu khan scam kura tu moikhan India te bishi hunibole pai thake. Etia moikhan Dimapur te bi scam kuribole ahi jaise. Tahan team banai na ahise koina moi janibole paise. Moi ke 2 din koise etu manu pra, but moi la sathi ke moi huda hudi kurise. To tai sathi pra koa tu tahan 2 weeks hoise, tahan etu market khan te, supermarket, garden khan te, alag alag jaga te tahan birai kena manu khan ke poisa mangi ase koise. 2 weeks tu bishi deri lamba kotha ase to. 12 days nisina kotha ase, 12 days nohole bi 10 days jodi manu ke enika poisa manga to, ek din te bi tahan to iman earning, manu khan to, Naga manu khan to, kunba to Google Pay kurina, kunba to 1500, enika bi poisa di di ase koise, moi janibole parise. To misa misi apni khan poisa enika waste nokoribi, etu manu khan ahi kena Naga manu khan ke, sob manu khan ke thokai ase. Thoka manu khan ke nidibi. Etui kobole mon ase. Video tu bhal lagise koile video tu like koribi, share koribi, aru comment koribi apni khan etu video tu moi kile share korise, apni khan logote awareness la bare te janai dibole mon thakise, etu para etu video share kori ase. Apni khan la sathi family khan logote share kori dibi, aru manu khan ke misa misi poisa nidibi. Etue kobo de moi.